Kechengsi pherangke abitung aphan neli chopha apor ateng pen nangpili thek apot neli alanglitum aphan choro-iklo. Neli men ke C Rupon Ingjai. Kedo ke neli permanent ke Rongkor Terang arong. Lapen non kedobom plain address abangke BOP Kramsa arong. Lasi neli pini pherangke amei kephan nangkok ke lahelo. Je tarik 11 August aningve neli gari Bajaj Discovery 125 CC neli hem pen ok langno atum chohung pondet. Laso ajoine si pini pherangke amei phan nangkoklo. Lasi badu le laso gari theklong pulote pusita neliphan nanghumri pen birta nangpinoi lapen neli Baithalangso PS along ta missing complaint letter palelo. Bonsitame pini anta laso agari abang jata khobor chelonglelang. Agari akagos ke lahelo. Anpar gari a-color ke red black, aki-ik lapen air rim. Lasi aphan si neli pherangke bitung aphan neli along nanghumri apot choro-iklo. Lapen neli pini pherangke kepha amei phan nangkok alamthe lo pulo je kedamtang tarik 11 August aningve neli hem pen Bajaj Discovery 125 CC agari neli hem along pen komatne ok langno atum chopondet. Laso ajoine si pini neli pherangke amei phan nangkoklo. Lasi neli rat aphan kachiningri ke lapu helo je badu le neli gari theklong pusitame neli gari neliphan nanghumriji aphansi neli rat athengno chiningri. Gari akagos ke lahelo. Lasi agari kang ingbodet ajoine si neli pini pherangke amei kephan nang. Red black, dak laso kagos dolaplo. Red black, ik lapen ake-er pangtokpre. Lasi engine number, chassis number ladak laso kagos along mo pherangke korte ingje aphan po. Lasi laso phone number ladak kagos along si dolo. Laso phone number pen neliphan badu le theklong sita neliphan nanghumri aphansi chiningri-iklo. Nangli report pi nang ma? Oh, police along ta missing complaint pilonglo, Baithalangso thana along. Lapen neli jongjong ta chiri-iklo. Bonsita non anta kelongji mate angring thanglang hok ta. Lapen neli rong ke permanent address ke Rongkor Terang arong. Lapen non kedobom ke BOP Kramsa arong. Agari kangbo ke Baithalangso BOP Kramsa arong. Neli hem along si ajo baji 10 ra siti mate neli mek yang gila, sita baji 11 lapen baji adap baji 4 laso angbong si laso gari mate kangbo kangphu ponlo pusi neli bhora chelonglo. Ni ko-an lo pini pen kangbo tang? Pini pen ni pho kedokoklo, mane methang chiri-iklo, lapen police along ta complaint letter palelo. Lasi ajoine si pini pherangke amei kepha abangke asap soder chet asonlo. Lasi neli pherangke akorte ingje aphan chiningrilo. Laso alam abang pherangke akorte ingje aphan nangcherap pen paklang tha pusi neli pini pherangke amei phan nangkok. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.